Öksürük son dönemde özellikle koronavirüsün bir belirtisi olarak ortaya çıkıyor, ancak öksürük şikayetiyle gelip kalp nakli olan 14 yaşında bir hastayla tanıştırmak istiyorum size. Hasta dedim ancak şu anda Duru gerçekten gayet iyi durumda. Hemen dönmek istiyorum. Peki Duru, neler yaşandı? Organ nakli oldu, ondan sonra da ne şikayetiyle gelmiştin? Yaklaşık 4 ay önce bir öksürük ve nefes almakta zorlanma şikayetiyle hastaneye gitmiştim. Orada aslında ben 3 hastane değiştirdim. İlk hastanede sonuçlara bakarken işte tesadüfen ortaya çıktı, kalbimde bir rahatsızlık oldu. Sonra bizi farklı bir hastaneye yönlendirdiler. Orada ilaç tedavisiyle devam ettiler. Orada devam ederken oradan da farklı bir hastaneye yönlendirdiler. Buraya geldik en son olarak ve kalp nakil sırasına eklediler. Yaklaşık 1,5 ay içinde nakil çıktı ve nakil oldum. Peki, çok geçmiş olsun. Şimdi nasıl hissediyorsunuz? Şu an eski halimden bile daha iyi hissediyorum. Çok iyi. Peki, hemen babanıza dönelim. Galip Bey de yanımızda. Şimdi koronavirüs olduğunu mu sanmıştınız Duru'nun? Evet, öksürükle karşı karşıya kalınca o dönemde de birçok insanın karşılaşmış olduğu bir durumdu. İlk aklımıza gelen bu oldu. Hastane öksürük gibi biz karşımıza Covid olarak çıkacağını düşünmüştük. Fakat yapılan sonuçlar, işte muayeneler, hocalarımızın ilerleyici süreçteki karşı karşıya kaldıkları durum sonucunda durumun daha farklı olduğu ortaya çıktı. Ve onlar ne diyorlarsa biz o doğrultuda devam ederek bugüne geldik. Yani organ nakli hayat kurtardı diyebilir miyiz bir kez? Bunu bu kadar basit de söylememek lazım. Evet, aslında ana başlık bu, ancak sadece Duru'nun değil hepimizin hayatını kurtardı diyebiliriz. Ve bu konuda da çok duyarlı olmamız gerektiğini tüm izleyicilere tekrar altını çizerek hatırlatmak istiyorum. Peki, şimdi yanımızda Koşuyolu Yüksek İhtisas Eğitim Araştırma Hastanesi Başhekimi, aynı zamanda da kalp nakli uzmanı Profesör Doktor Kaan Kralı var. Hocam, Duru geldiğinde nasıldı? Sonra nasıl bir işlem gerçekleşti? Duru bir de başka bir hastaneden gönderildi. Öncelikli olarak yapay kalp cihazı takılması önerisiyle bize geldi. Ancak biz yaptığımız tehkiklerde bunun bu hasta için uygun olmadığını, komplikasyon veya risklerin çok fazla olduğunu ve doğru bir karar olmadığını düşünerek kendisi ilaç tedavisini sil baştan yeniden düzenledik. Klinik tablosu daha toparladıkça da kalp nakli listesine bildirerek kalp beklemeye başladık. Tabii Duru şanslı bir hastalarımızdan biri. Kalbi de çok bucak çıktı. Ancak çıkan kalbin nispeten Duru'ya bedensel olarak uygun bir bayandan olması da şansını artırdı tabii. Bu şekilde kalp çıkınca biz de ivedilikte kalbi alarak Duru'ya naklettik. Şu anda görüyorsunuz oldukça sağlıklı, normal bir insan gibi her türlü fonksiyonu yerine getirebilecek düzeyde sağlığına kavuşmuş durumda. Bundan sonra nelere dikkat etmesi gerek? Duru'nun bundan sonra dikkat etmesi en önemli olan konu tabii ki enfeksiyonlardan uzak duracak. Ama onun dışında hayatını kısıtlayacak hiçbir şey yok. Normal hayatını yaşayacak. Yani eğitimini bitirecek. Sosyal arkadaşlarıyla her türlü iletişimi kurabilecek. Onun dışında çok ciddi bir konu ilaçlarına takip etmesi veya devam etmesi. Onda da biz zaten devamlı irtibat halindeyiz. Bizim kontrolümüz altında olacak. İlaçlarını bir düzenleyeceğiz, ayarlayacağız. Ona göre bu tedavisi devam edecek. Yani kalp nakli, bilhassa bizim hastanede akciğer nakli, her iki organ naklinin şu özelliği var. Bu nakillerden sonra insanlar problem olmazsa normal insan gibi her türlü işlemi yapabiliyorlar. Bu tabii çok büyük bir kazanç. Yani normal her türlü aktivite yapabilecek düzeye geri gelmek onların hem hayat kalitesini artırıyor, hem hayat beklentilerini artırıyor, hem de topluma ve kendilerine katkılarını artırıyor. Bu süreç, bu sebeple de ülkemizde organ bağışını tekrar gündeme getirmek lazım. Hakikaten pandemi sebebiyle insanlarda bir duyarlılık azalması oldu. O yüzden herkesi biz organ bağışına tekrardan çağırıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi son olarak Duru'ya son bir soru daha sormak istiyorum. Organ bağışıyla hayatta kaldık. Tekrar bir hayata başladık diyebiliriz. Ne söylemek istersin buradan organ nakliyle ilgili? Yani bir insanın bu hayatta değilken bile farklı insanların hayatına dokunabilecek olması aslında tıp açısından çok önemli bir şey. O yüzden
herkesin organlarını şimdiden bağışlaması ve sonradan insanların hayatına yardım etmesi çok iyi olur. Çok geçmiş olsun. Çok teşekkür ediyorum. Dediğimiz gibi Kartal Koşuyolu Yüksek İhtisas Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ndeyiz ve bu noktada 14 yaşındaki bir genç kız Duru'yla tanıştık. İşte o koronavirüs şüphesiyle geldi aslında hastaneye, ancak kalp nakli olması gerektiği ortaya çıktı ve hızlıca kalp nakli olduktan sonra şimdi artık hayatına devam ediyor diyelim ve sözü tekrar size stüdyoya bırakalım.